tak le itna tak le khualna le khua le tui khualna tawh hong na hong sep tantan manin ah a sem a bawlte tungah lungdam ko hang. Mata tua ciangin ah hih i mei i thih tak ciangin ah thakhat tua senpi pak cih bang om lo in ah hamsatna tampi tak kituak to, lungkhamna tampi tak om in makaite zong a nasep, amau inn nasep nuntak nading nusia liang a sem in ah veina tak tawh sem tentan, mata sem tentan in ah lung zong khuangaih hun zong tam mahmah ding kawmkal ah hong thuak zosak ahih manin ah a makaite tungah zong lungdam mahmah hang. Tua bangmah in ah i khua sungah zong a kuamah peuh in ah i kitutuak zawh nadingin ah hanciam in thasan tek ni, mata ngamdang a om tek no in hong mapanna loh tawh ko khua a omte pen a kiak lo lak ahih bangmah in ah no in hong panpih lohna, nong panpihna loh uh tawh ko pen a tangtun zo ding hi lo a, no in hong panpihna uh a kisam mahmah hi ung. Tua nong panpihnate uh khiam hi lo in nong khat semsem nading uh tua hong lungngulh ung. No lo tawh ahi thei lo hi. Na lungsim uh kikhat in, inn lamte, ngamdang a omte zong, mei hong dia nai lote zong, na innkuanpihte na hopih un a, na hanthawn tangtang un cih zong hong hanthawn nuam ing. Tua ciangin ah tun i mei bang pen bel mundang a omte hong ciahsunte zong hong lawp mahmah in hong en tangtang, tunpi bang Zangkong pa tungto phet in mei mah na buaipih pah in ah lung lawp mahmah mata, a lawp mahmah na mu koh ciang a, a lai sai ngamdang a te ciang ciah level lungdam mahmah ding hi ci ngaihsun ung. Ciang no bang tuna no mi ta bok tat khin ci leng mata. Nidang a i mei veng mei khong tawh kikhai na sakna kha nong ngen sin aw le bang a tan nuam mata ci. Kilamdanna. Sub meter mata, tuna sub meter i thuah tote, sub meter thuahte bel lam khat pa leuleu ah meipung man pah mata. Meipung man in ah ut bang kideng ngam nawn lo. Ahih ciang a mei khong bel nidang a inn sung inn pua i det ziziah bang kideng ngam nawn lo pian veve lam khat dawn leu pa. A sum kicil no, a sum kinei lo le leh ciang a. Ahih ciang a, i det sunsun bel nop tak a tang in tua nuam bai. Mei mit dudu ci lam nawn lo mata. Om lai, om nawn lo. Tua pen a hoih taktak hi nai lo. Mata. San i pan mata. A san ka lah hi bana. Mei pen a tawntung hoih suak setsat ci zong om thei di lo in ah. A leitung zati uh tuh hi ta le a tuamtuam in hong siatna piang thei vive a kisia thei lai thu hi in. A tawntung hong hoih na di. A siat hun a zong i lung a kiat loh na di. Tua thupi sang e. Hi mai. No tua le, Pu Mang ten no tuisa suanna khong na zang uh hia? Zang nai vet lo. Zang nai vet lo. Aw, tua le. Kung tuanna le mei bek mah. Kung tuanna le mi ciang mei det bek a zang pan mah de. Aw. Tua ciang tua i van puaksuk vai tawh khong tawh kisai na ngen nop bang om hia? Van puaksuk vai tawh kisai na tua dynamo puaksuk cil lai di khong bang bel kilau mahmah. Bang ci bang a puaksuk peuhmah di koi ba lui tun suk zo di kici na. Ai a zan a puak nunung ciang a bel mi ba patau nawn bel lo. Lumlet suk mang. Lumlet suk mang. Lamkal hi le lui le inn kikal khawng bang a bel hamsa kisa mahmah napi in lui sung bang tun ciang a bel tui sung khawng bel van a kilam zo lai ciang hi bo. Tua pen bang hang ci le i lawp mahmah. Tha hi bo. Lawpna tha. Tha in lam to. Na se peuhmah. Tun suk mang le nguah khong kawt man vet lo. Zong kitawl man vet kei. Tua ciang a nidang a lui sung a puak lo bang ci pua di ci. Paih khong tung a paih tung khong a kipaih phei viauviau. Tua ken tengki le bang a tabai kikal nangawn pen bel a khampi nangawn a kipuasuk thei cih bel. Tun bel puak di ba patau nawn vet lo hi kuama. Tua le nang i van kisam teng a ta ba puaksukna nang bang nang i kialna teng nong en thei dia? Kei bel zan a a puak nunung kial thei keng. Tua lo teng bel tam zaw kihiau mate. Tua i paisukna tua sik paite puak lam kihiau maw? Sik paite, tua sik i kau khong. Candle paite puak lai bang. A kihel theihna bel tam kei, khat vei vei kihel thei. Tua ciang tu laitak nung kum teng bang i khuahun siatna tawh zong sang zong kikah thei lo in ah, khangno ko sang in ah nau zaw pekpekte amau i a lawpna dan, nang i muhna dan nong gen thei dia, mi khempeuh i mei tawh kisai a mi khempeuh i a nasep zia le a lungsim puak zia uh cih khat nang i muhna dan khat nong gen thei dia. Hong kei ka tel ciangah, mei pen hong tan lohte nopsa lo, hong tante nopsa in, an nopna tawmtawm kitel semsem ahih ciangah kilawp semsem. Tua lo ngen, tua mei tawh kisai in ah na ngen nop dang pak khat om lai dia, om pak lai dia. Mei tawh kisai mah ka ngen nop thei pak kei bang a yangin, makaite thu man ding cih bel hamsa sa kei leng. Koima khat, mun khat peuhpeuh ah maw. Makai i septe zong nop pah ding maw taw. In peuhmah tua. Tua ciang mailamah i mei bang pen tua santat kal lai panin ah tua le mailamah i mei bang hi sang hoih zaw lai ding ci leng tua hong hoih zawk hun ciang nang koi dan a na lunggulh dan ai kei leh cih khat nang i muh khawhna dan cih khawm hia tua khat na vision maw. Ngaihsun pak ve va kei ve, ka ngaih, a vision nei pak.